Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вежарий, йижарий, массеран а суьйре дика а хуьйла. Вайна тахана 17 апрель 2023 год, фарз Рамадан мархий беттан 27-гӀа буьйса ю. ТӀаккха дуккха а болчу Ӏелам наха а Лайлатул-Къадри буьйса иштта 27-гӀа буьйсанна нисло аьлла, деана дуккха а цу хьокъехь къамелаш ду. Вай вовшахтоьхна ахча дар, хӀокху 27-гӀачу буьйсанна гӀийла миска бохкуш болчу нахана иштта сагӀа даккха нийят долуш, тховсалера еза буьйса а лерина, иштта вайна ма-хаъара, ши-кхо де дӀадаьлча марха доста де хуьлу, тӀаккха марха досту дийнахь гӀийла а, миска а волуш волчу саганна шен, ша волчуьнга марха къобалдан вогӀуш волчу хьешан дена стол кечъян а гӀо-накъосталла хир дара аьлла, долийна иштта и Ӏалашо йолуш болх бара шуна ма-гарре, тахана вай яра сагӀанаш кечдина, Дала мукъалахь хӀинца марха ма-дестинехь, маьркӀажал тӀехь дӀайолалуш ю 27-гӀа буьйса. Марха ма-дестина, иншааллахӀ, вай массарна а яра сагӀанаш дӀакхачор ду, 100 доьзална, 100 семьяна сагӀанаш ду ерш. ТӀаккха иштта хӀара меттигаш шуна ма-гарре вахьдехкина ду, иштта хӀокху бухахь дерг ша дерриге а по 10 килограмм жижиг ду вай, иштта оцу одеялаш бухахь дерг шиш котамаш ю вай, йоккхий котамаш ю вай эцна, иштта, тӀаккха цхьана доьзална вай луш долу сагӀа дуй, хӀинца хӀара шуна сийхьа хьагуш йолуш йолу хӀара яам, хӀара сийхьа ерг ша ерриге а вай вовшахтоьхна ахчанах эцна ю шуна хӀара. Жижиг 10 кийла ду шуна, шиш котам ю шуна, 15 кийла картог, 5 кийла хох, 5 кийла жонг, йоккха цхьацца копуст, шиш лоток хоош, кхо пачка чай, пхи шиш пасли масла. А иштта хӀара сийхьа хьалха йолуш йолу хӀара хӀума, марха досту дийнахь салат хӀума наха йо дела, иштта оцу балхана аьлла, гӀо-накъосталлин бина кечам бу, иштта марха досту дийнахь стол тӀе хӀотто яра сокаш а, хӀара сийхьа хьагуш йолу яам ша ерриге а вай вовшахтоьхна ахчанах эцна ю шуна. Цул совнаха, иштта хӀара цхьацца котама сагӀина юкъа яхийта аьлла, иштта сагӀина яийтина хӀара котам а ю, и ши банка нерсаш, и лимон, какао, и лавровый листа, иштта сагӀина юкъа дахийтахьара, дӀалахьара аьлла яийтина ю. А иштта хӀара сокаш а, хӀорш а тахана 150 упаковка сокаш сагӀина. Иштта вай дикачу вашас юкъа яхийтахьара аьлла, шегара сагӀина эцна хӀорш а ю. Иштта шуна ма-гарре, тӀаккха барам чот йоцуш доккха сагӀа ду хӀара Дала мукъалахь. Тахана 100 семьяна, иштта Дала мукъалахь хӀара дӀа а кхачош ду-кх вай. Цул совнаха вай хӀора семьяна, хӀора доьзална хӀокху сагӀийций цхьаьна, шайна кхидӀа мерза хӀума эцахь, фрукт эцахь а, 300 туьма, по 3000 рублей на 100 семей, иштта 300 тысяч рублей ахча а ду шуна вай дӀадоькъуш Дала мукъалахь. Веза хила волчу Дала хӀокху декъахь мел волчун сагӀа къобалдойла, Дала диканца бекхам бойла массарна а. Веза хила волчу Дала вайна тӀе бан кечбелла бала буха а тухуш, тӀебеана болуш болу бала дӀаойбуш, вай массо а декъала деш Дала къобалдойла-кх хӀара сагӀа.